xona ku yimelela xilo swa vava loko ku ve a wu tivi siku ra kona u ku kumbe namuntlha i siku u vona ripela ku nga muvi nchumu u ku kumbe nan'waka hi lembe ranga u nghena mavabyi ku nga muvi nchumu minkosi na yona yi lava mali u za u ya pfupfula leyo tumbetile swi vangiwa yini ku vanhu hi nga ringani rifumo ra hina na mihleketo na u nga byeli vanhu ku ri va loloha loko Jehovha ku nyike ntirho hi ku na salari kahlekahle vo diza ku ri mi nga endli business lavisisa swigwili ku hava na xin'we xi nga fuma hi muholo Satani na yena a tisoli ka Jehovha yi tlhelela le ntangeni ti-pampers ta durha a kombeli ndzivalelo yi tlhelela le ntangeni kumbe va endla tiphilisi ku na hina vavanuna hi kota ku kunguhata hi lava morning after na hina vavanuna hi kota ku kunguhata hina ho hlupheka van'wani swa mafambelo swa hina swilungu a hi vavanuna hinkwenu hi mbala kusuti hi nga na swo xava loko mi hi vona hina hi mbali tisuti hi huma khwayereni muti ni nge hlayisi ni nge xavi na mugayo hi ku xavisa swiwiti ni xavisa minkosini ni xavisa mangwavini va lahla va kha va munyu mihleketo ni na yona mina no xota mali yo sungula business van'wani va na mali mara va hava mayindi yo sungula business se ni tsale na buku ya ku n'wina va broke mi nga fumisa ku yini yi ta dyondzisa vanhu ku va ti endlela mali va wisa ku kombela ni kombela swipondzara mi ni nyika mali ni ta humesa buku leyi yi ta dyondzisa vanhu ku va endla business va nga pfunangi hi munhu yi tlhe yi dyondzisa vanhu ku ri swilo swa endleka ku ri hava vo pondzara se n'wina swipondzara hi kombela mi hi pfuna hi kota ku yi humesa. Hi ku pfumala vutivi na ku twisiso swi hi endlaku ku vanhu hi vilela a ni hambani rila hi ku kala tinkathulo ni ku Xikwembu a wu na mhaka ni kha ni vona van'wani va mbala sendlilisi va mbala titeki va mbala patu ni ku mara wa yi hosi yi ni tshikisa leswi ni pfumala tintangu se swi nyanyile. Ni ya vona un'wanyani ye u hava na milenge mi wa tintangu ni nghono ni ya vona un'wanyani pe u hava na milenge mi wa tintangu ni beta u nga gungula yindlu u ku yindlu ya wena se ya pfuta a wu tleli ku ve ku na vanhu va nga hava makaya va tlela mabuloweni mara xivutiso xa mina ku ri loyi u ta fuma va nominate kwihi ku ri mina ti nga pfuki ka timhaka ta xikolo kasi hi chuzile kwihi lebyiya byi nga na laki swa byona swa byi fambela kasi byi swi chuzerile ku sukela vuhlangini mina ni ri xisiwana na namuntlha a swi fambi loko ni kombela ku huwa khale na ha ri ntsongo a va ku yi helerile ni nyikiwa swipapilani na hi tibireki ku haha dyi na wena ta n'wana n'wana mhani van'wani swa mafambelo swa hina swilungu. Ti-popcorn loko ti tselekiwa poto i rin'we ri tiyisaku ndzilo i wun'we wu tiyisaku nkarhi. Nkarhi i wun'we ti hisiwaku, mara loko ti twa ndzilo se ti tlula ku hambano, ku tlula leyi, ku tlula leyi. Loko hi tswariwa hi nyikiwe minkateko, van'wani va rhanga va yi tlulela, na hina hi ta tlula, ko va timhaka ta nkarhi. Hi popcorn i timbhoni ta mina. Van'wani swa mafambelo, u pfula vutomi bya mina, u vhe u ku page 50, u nga cheki masungulo. U ta vhela u ni jaja ku ve wena u ni tivi, a wu chekangi masungulo. Ku na swo tala bavo ka tipeji letin'wani, famba cheka masungulo. Hala ka vo page 10, a ni loveli hi nsati, ene swona u swi vonange. A ni retrenchiwile hala ka vo page 12, naswona u swi hlayangi. Kumana mina va vabya, va tshamile xibedhlele, naswona u swi hlayangi. U kuma ka page 50, se ni mina ni ri nqambi, u ku why a nga aka? A ku ri na piracy ka vo page 25, naswona u swi vonangi. Famba cheka masungulo ya vutomi bya mina ka tipeji letin'wana, u ta kota ku swi vona ku ri ni hlupheki ngopfu, yindlu a ni yi deserve. U ta kota ku swi vona ku ri ni hlupheki ngopfu, ni lo pfuxa hi vunqambi. U ta kota ku swi vona ku ri ni hlupheki ngopfu, ni pfuxiwe hi xitori. Ka mina xirun'wani xi mina swo tala ngopfu, hikuva ni nga xi deserve. Se loko ni ri composer, ni nga ha qambi tinghoma hi ku kaya ni hayini. Ni rhanga hi ku aka, ni kota ku composer ku ri swi ta fambela.